Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat. Ada suara aneh di bawah lantai beton. Saat dibongkar, semua merinding. Ada makhluk tak terduga. Pernahkah kamu seperti mendengar jeritan, tapi tidak ada satupun di sana? Hal ini pernah membuat heboh pusat kebudayaan di Araras, di Brasil. Banyak pengunjung dibuat bingung. Ada suara jeritan sayup-sayup dari sebuah tempat dalam gedung tersebut. Meskipun mereka tidak tahu suara apa itu, namun tak diragukan lagi kalau suara itu pasti berasal dari sejenis hewan. Pekikan itu mirip dengan suara pekikan seekor kucing, tapi orang-orang tidak yakin. Dilansir dari Era Baru, mereka mencari di sekitar ruangan dan tidak dapat menemukan apapun itu. Akhirnya terpikir oleh mereka kalau suara itu berasal dari bawah tanah. Beberapa di antara orang-orang itu berpendapat untuk membiarkan saja makhluk itu, apapun itu, mati. Namun sekelompok warga setempat memilih untuk mengambil tindakan saja. Mereka menghubungi perusahaan utilitas tempat untuk membantunya, dan tidak lama kemudian perusahaan mengirim para pekerjanya ke gedung tersebut untuk memeriksa keadaan. Para pekerja tersebut menunjuk sebuah lokasi tempat mereka yakini ada hewan yang terjebak, dan mereka mulai menghancurkan lantai beton sampai mereka melihat sebuah pipa yang kemudian mereka potong. Lalu, pekikan hewan itu pun terdengar semakin keras, dan seorang pria menggapai ke dalam pipa tersebut dan mengeluarkan seekor anak kucing mungil. Orang-orang yang menyaksikan pun bersorak dan bertepuk tangan untuk menyelamatkan yang berhasil itu. Si anak kucing itu segera dibawa pergi untuk perawatan. Namun, bahkan setelah si anak kucing itu pergi, mereka masih mendengar suara pekikan lagi, dan mereka menyadari kalau ada lebih dari satu anak kucing yang terjebak di dalamnya. Jadi, para pekerja terus membongkar beton untuk memperlihatkan pipa lebih banyak, hingga mereka bisa mencapai tempat anak kucing itu diperkirakan berada. Setelah dengan hati-hati memotong pipa, mereka berhasil membebaskan anak kucing kedua. Namun suara itu masih belum berhenti, masih ada lagi, dan akhirnya setelah semua selesai, mereka berhasil menyelamatkan dua anak kucing lagi. Jadi totalnya ada 4 ekor, masing-masing terjebak dalam pipa di lokasi yang berbeda. Barulah kemudian diketahui bahwa anak-anak kucing itu sebenarnya lahir di atas bangunan. Entah bagaimana, keempatnya jatuh ke dalam pipa pembuangan dan terseret turun hingga mereka terjebak pada beberapa tempat. Hewan-hewan itu sangat beruntung karena ada jiwa-jiwa baik hati yang mendengar suara anak kucing saat itu. Kalau tidak, mereka pasti akan mati di dalam pipa jika tidak diselamatkan. Berita penyelamatan anak-anak kucing itu pun menyebar ke seluruh kota dengan cepat, dan orang-orang segera membantunya. Sejak kami mengumumkan penyelamatan anak-anak kucing di media sosial, orang-orang di daerah tersebut telah menyumbangkan susu, botol-botol, obat-obatan, dan produk hewan peliharaan lainnya, kata Ricardo Urba, salah satu anggota Regu Penyelamat. Para anggota Regu Penyelamat berencana untuk merehabilitas anak-anak kucing tersebut
dan kemudian menawarkan mereka untuk diadopsi saat usianya sedikit lebih tua. Berkat pengunjung yang penyayang dan berpikiran cepat, anak-anak kucing ini masih memiliki 9 nyawanya yang tersisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja dan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bantu channel kami dengan cara subscribe dan tekan tombol lonceng kalian. Terima kasih. Semoga kisah ini bermanfaat.